Hej, tu Karolina. Witam się z Wami w trzecim warsztacie z serii Home Decor, w którym zrobimy Book Nooka, czyli magiczny kącik astrologa. Linki do dwóch pozostałych warsztatów znajdziecie w opisie filmu. Gotową pracę można położyć między książki bądź postawić osobno. Zapraszam serdecznie do wspólnej zabawy. Przygotujcie tekturę introligatorską, birmatę, nożyczki, nóż introligatorski, klej szybko schnący, klej na gorąco, arkusz papieru bazowego, ulubione mgiełki, ciemne kolory tuszów i farb, ołówek, linijkę, pilniczek, pędzelek, tekturowe okienko, karton, lampki na baterię, wycięte elementy z kolekcji oraz całą resztę papieru, która została nam z warsztatów Home Decor. Zaczynam przygotowywać bazę swojego Book Nooka. Oczywiście możecie kupić już gotową. Moja będzie płytsza, a szersza. Potrzebujemy jeden kawałek 23 na 20 cm, dwa kawałki 23 na 12 cm i dwa 23,3 na 12 cm. Wybieram papier skrapowy, którym oklejam środek Book Nooka. Podane wymiary dotyczą tektury o grubości 1,5 mm. Wybieram papier skrapowy, którym oklejam środek Book Nooka. Celowo zostawiłam sobie arkusz z warsztatu drugiego, dzięki temu okleję teraz pracę w miarę jednym tłem. Wybrałam granatowe odcienie, aby potem wycięte elementy, które są w kolorach brązu i beżu, fajnie ze sobą kontrastowały. Na podłogę przyklejam papier z motywem desek.
Zostawiam nieoklejoną górę i całą resztę sklejam. Boki doklejam do tyłu buknuka, a na końcu doklejam podstawę. Na początku używałam zwykłego kleju, ale żeby nie czekać, aż zwykły klej porządnie złączy tak gruby materiał, później już korzystałam z kleju szybko schnącego. W prawym dolnym rogu robię dodatkowo mały otwór kropadajlem do przewleczenia przez niego lampek. Jeśli nie macie takiego urządzenia, spokojnie zróbcie to na przykład nożyczkami. To miejsce i tak potem będzie zakryte. Całość odstawiam. Pora na mebelki. Mam tutaj birmatę. Staram się rozrysować tak poszczególne elementy, aby wzdłuż najdłuższych boków nie była giętka. Docinam element 9×18 cm, który oklejam papierem z motywem fioletowych desek oraz dwa boki 2,5×18 cm, a następnie maluję je fioletową farbką. Po wyschnięciu sklejam, doklejając boki do podstawy. Zrobimy w sumie 4 mebelki. 2 z nich będą łączone, czyli papier plus farba, a 2 w całości okleimy papierem skrapowym. W międzyczasie przygotowałam resztę potrzebnych elementów. Imitację szafki 7×9 cm
oraz 2,4 na 9 cm, drzwi, czyli 2 kawałki 4 na 6 cm, 2 kawałki 2,8 na 9,5 cm oraz 3 regały 2 na 9 cm. Pomalowałam je na wszelki wypadek, mimo iż niektóre potem i tak przykryje papier skrapowy. Łączenie zaczynam od przyklejenia przy samych krawędziach boków elementu 9×7, wcześniej oklejając go papierem. Smaruję klejem i delikatnie staram się równo umiejscowić pomiędzy dwoma bokami. Na górę przyklejam element 2,4 na 9, smarując tył, boki, a następnie górną część wcześniejszego elementu. Potem doklejam w równych odstępach regały i na końcu górę i podstawę. Te są minimalnie większe, więc przyklejamy je tak, aby z tyłu szafka była na jednym poziomie, a po bokach został nam równy odstęp. Doklejam drzwiczki i z cienkiego paska papieru wykonuję imitację uchwytów. Robię to za pomocą igły do quillingu, ale równie dobrze można to zrobić rolując papier. Sklejam końcówkę i doklejam do drzwiczek.
Tutaj, jak widzicie, okleiłam sobie jeszcze boki i górę mojej szafki, odmierzając dokładnie takie same wymiary jak części, które oklejam. Na końcu tuszuję całą pracę wraz z uchwytami. Teraz regał numer 2. Wycięłam i pomalowałam niebieską farbą już wcześniej wszystkie elementy. Potrzebujemy kawałka 15 na 7 cm, dwóch boków 15 na 2,5 cm, 4 regałów 2 na 7 cm oraz dwóch elementów 2,8 na 7,5 cm na górę i dół. Troszeczkę się zagapiłam i zapomniałam okleić szafkę w środku, ale na szczęście na tym etapie pracy nie miało to większego znaczenia. Przyklejam boki, a następnie regały. Na filmie przyklejam 4 regały w odstępach co 3 cm. W późniejszym czasie jeden regał usunę, ponieważ potrzebowałam więcej miejsca na grafiki. Summa summarum regały będą 3 w odstępach 6, 9 i 12 cm. Następnie przyklejam górę i dół oraz oklejam papierem boki i górę w taki sam sposób jak w mebelku pierwszym.
Mebelek numer 3. Będzie to biurko astrologa. Mam gotowe elementy, których nie malowałam, ponieważ w całości będą oklejone papierem skrapowym. Potrzebujemy 5 elementów 9 na 6 cm, 3 szuflad 3 na pół cm, 4 kawałków 5,5 na 1 cm, 4 kawałki 5,5 na 0,9 cm oraz oparcia w rozmiarze 3 na 9 cm. Wycinam jego kształt. Kawałek papieru w tym samym rozmiarze zaginam i rysuję kształt, który mnie interesuje. Powstały szablon odrysowuję na kawałku z birmaty i wycinam. Sklejam ze sobą wszystkie 5 części blatu i oklejam papierem. Górę, dół i boki. Tył zostawiam. Następnie oparcie z jednej strony oraz nóżki. Części o szerokości 1 cm po obu stronach, a części 0,9 oraz 2 szufladki z jednej. Sklejam nóżki, doklejając węższy element do szerszego birmatą na zewnątrz. Po sklejeniu wszystkich oklejam papierem i odcinam nożyczkami pozostałości.
Smaruję z jednej strony klejem i przyklejam do reszty biurka. Na samym końcu dołączam szufladki, oparcie i całość tuszuję. Został nam okrągły stolik. Potrzebujemy 3 kółka o średnicy 5,5 cm, 2 kółka o średnicy 2 cm oraz jednego elementu 5 na 1 cm i 2 5,5 cm. Sklejam okręgi ze sobą. Mimo iż kształt wycinałam nożyczkami, przy pomocy pilniczka opracowuję brzegi i w efekcie całość wygląda znacznie lepiej. Oklejam wszystkie elementy z każdej strony. Mniejszego koła z jednej strony oklejać nie trzeba. Boki stolika i mniejszego kółeczka, podstawy, oklejam również, przyklejając pasek równy grubości powstałego blatu. Łączę nóżki, doklejając 2 węższe elementy do kawałka o szerokości 1 cm.
Tuszuję i za pomocą takiej nóżki łączę blat z podstawą, przyklejając ją po środku. Elementy do wycięcia można zostawić w takiej formie, jakie są. Ja jednak lubię dodać więcej stabilności, zwłaszcza takim, które będą przyklejane tylko do samą podstawę. Odrysowuję sobie daną grafikę na papierze i bardzo ogólnie wycinam. Moja podklejka jest też mniejsza od całości. Przyklejam ją po jednej stronie i tuszuję. W każdym pokoju astrologa znajdziemy masę książek. Zróbmy więc kilka swoich magicznych, miniaturowych. Odcinam różnej wysokości paski ze zwykłego kartonu. Powiedzmy, że od 1,5 do 2,5 cm. Następnie odcinam równe kawałki i sklejam po 2, 3, 4 sztuki ze sobą. Odcinam dosłownie 2 mm wyszczepasek papieru i oklejam jak okładką. Faktura, która przypomina kartki papieru, powinna znajdować się na górze książki. Będziemy ich potrzebować około 40. Na końcu tuszuję brzegi. No to ustawiamy. Staram się, aby na półkach były zarówno moje mini książki, jak i grafiki. Zauważcie, że niektóre z nich mają bardzo wąską podstawę i ciężko byłoby je przykleić do półki. Ścinam więc niektóre z nich delikatnie, tak samo jeśli mam jakiś obły kształt. Po wyrównaniu takich grafik nakładam cienką warstwę kleju na gorąco. Wy możecie użyć oczywiście innego kleju i zdecydowanym ruchem ustawiam na regale. Często korzystam też po prostu z kilkukrotnego dystansu, może to być birmata, karton lub pianka, doklejając grafiki do tyłu szafki. Staram się, aby poszczególne elementy były na różnych odległościach. Tutaj też ważna uwaga, na samym końcu przykleiłam sowę, którą potem podmieniłam na inną.
drugiej szafce właśnie widzicie, jak odklejam pierwszą półkę. Na szczęście nie naruszyłam papieru. Jedynie podmalowałam w jednym miejscu farbą i dalej układam kompozycję według upodobania. Na górze starałam się zrobić coś w rodzaju oparcia do książki z grafiki.
Maluję okienko. Mam je już złożone i sklejone. Wybrałam fioletową farbę, ale postanowiłam później dodać odrobinę blasku, zarówno na okienko, jak i na szafki. Używałam do tego proszku w odcieniu niebieskim i fioletowym, które rozpuszczam w wodzie. Przykleiłam sobie już okienko do całości i zanim przykleję mebelki, przewlekam przez otwór światełka. Mocuję sobie je do głównej części buknuka taśmą i przyklejam regał. Następnie szafka fioletowa, biurko i stolik. Na biurku postawimy sobie teleskop, globus, menzurki, jakąś książkę. Aby była oparta, podklejam ją od tyłu za pomocą kawałka kartonu.
Na okrągłym stoliku robię coś w rodzaju stojaczka na książkę. Z kawałka pomalowanej birmaty odcinam półcentymetrowy pasek o wysokości finalnej około 2,5 cm i przyklejam na środku. Do niego natomiast doklejam złożoną w pół grafikę książki, a na nią sowę, tą, którą miałam przyklejoną wcześniej do szafki i obok świeczkę. Zrobiłam jeszcze takie zwoje starego pisma. Wycinam sobie różne prostokąty z wybranego arkusza, postarzam nożyczkami, tuszuję, zwijam i związuję sznurkiem. Górę buknuka maluję na fioletowo. Dodałam tutaj jeszcze niebieską mgiełkę. Zostawiam do wyschnięcia, a w międzyczasie doklejam resztę elementów. Księżyc i jakieś wiszące grafiki.
Zanim skleję górę z resztą, rozkładam lampki. Mocuję je klejem na gorąco i delikatnie maluję przewód farbą, aby go zamaskować. Tutaj uważam, żeby nie zamalować światełek. Smaruję brzegi buknuka i sklejam ostatni element oraz dokładam pozostałe grafiki. Gotowe. Tak prezentuje się mój buknuk. Stawiając go pomiędzy książkami z zapalonymi lampkami, tworzy się naprawdę cudowny, magiczny klimat. Ja serdecznie Wam dziękuję i zapraszam do skorzystania z warsztatów, zarówno moich, jak i moich koleżanek. Kolekcja Velvet Dream od razu przypadła mi do gustu. Jest w typowo moich klimatach, dlatego tym bardziej cieszę się, że mogłam podzielić się z Wami swoimi pomysłami na te papiery. Jeśli skorzystacie z którychś warsztatów, koniecznie pochwalcie się na grupie inspiracyjnej sklepu Craft O'Clock. Ściskam gorąco, buziaki, no i pa pa!